Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Bharatiya Janata Youth Morcha East Karbi Anglong lapen Blood Bank of Diphu Medical College and Hospital atum pen chepatirpiponsi blood donation camp ajaime kedengpo. Chiti achiklo niphai 17 arni India adet angkang a Prime Minister Narendra Modi alangli amahang kethek arni pachetonponsi BJYM East Karbi Anglong lapen Blood Bank of Diphu Medical College and Hospital atum pen chepatirpiponsi blood donation camp ajaime dengponsi bang 20 arwat atum labangso avi chipidun. Bangso ajaimek along EM Madhuram Lekthe lapen kethe kiding atum chetongdun pen mesen pen pachunpon. Lapen non kevangjilang arni bangso blood bank donation ajaimek dengponthulang pusi pherangke athengno pachinidun. Diphu pen nangkelo birta Wilson Hanse report, Karbi Anglong News. Karbi Anglong, বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলং, আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি পূব কাৰ্বি আংলং এই জিলা কাৰ্যালয়ত আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিৰ তৰফৰ পৰা নৰেন্দ্ৰ মোদী আজি 75 বছৰ আজি জন্মদিন উপলক্ষে আজি আমি ইয়াত পালন কৰা হৈছে। তাৰে ভিতৰত আমাৰ বিশেষকৈ আলহী হিচাপত আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ স্পীকাৰ ৰাজু টিছো আৰু ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ অফিচ বেয়াৰাৰ্ছ, মহিলা মৰ্চা, যুৱ মৰ্চা, ST মৰ্চা, মাইনৰিটি মৰ্চা, কিষাণ মৰ্চা, আজি জিলা আমাৰ অফিচ বেয়াৰাৰ্ছসকলৰ লৈ পেলাই আমি ইয়াত আজি জন্মদিন আমি পাতিছোঁ। আৰু এই জন্মদিন পতাৰ সময়ত আমি নৰেন্দ্ৰ মোদীক আগন্তুক তেখেতসকলক আমি এটা ভগৱানৰ ওচৰত এটা প্ৰাৰ্থনা কৰি দিছোঁ যে আজি ভাৰত দেশ আজি বিশেষকৈ আমি আজি যি আমি দেখিছোঁ তাতকৈ দুই গুণ তিন গুণ আৰু ডেভেলপমেণ্ট হওক, তাৰ যি তেখেতে যি পদক্ষেপ লৈছে সেই আঁচনিবিলাক আজি দুখীয়া ৰাইজৰবিলাকে সেই আঁচনিবিলাকে পায়। আৰু আশা কৰিছোঁ আমি আগন্তুক আমাৰ দল ঠিক তেনেকৈ আমি শক্তিশালী হ'ব বুলি আমি আশা ৰাখিছোঁ। আৰু এই জন্মদিনৰ পৰা আমি এটা শপত লৈছোঁ যে বিশেষকৈ আমাৰ কাৰ্বি আংলং দুখীয়া ৰাইজৰ কাৰণে আমি বিভিন্ন আঁচনিবিলাক আছে চৰকাৰৰ পৰা লোৱা, সেই আঁচনিবিলাকো আমি দিব পাৰিব বুলি এটা আশা ৰাখিছোঁ। আৰু দল আমি শক্তিশালী হ'ব বুলি আশা ৰাখি আজি এই জন্মদিনত আমি তেনেকা আমি আলোচনা কৰিলোঁ। আৰু আজি এই বেছি লম্বা তেনেকা আমি তেনেকা প্ৰগ্ৰাম আমি থোৱা নাই, অলপ সময় থৈ পেলাই আমি এই প্ৰগ্ৰামটো শেষ কৰিছোঁ। নমস্কাৰ, kardom. মাননীয় নৰেন্দ্ৰ মোদীজীৰ জন্মদিন, তেখেতৰ জন্মদিনৰ লগত সংগতি ৰাখি আমি ভাৰতীয় জনতা যুৱ মৰ্চা সকলে ইয়াত ডিফু medical college and হস্পিটেলত আমি blood donation camp আমি আয়োজন কৰিছোঁ। প্ৰত্যেক বাৰৰ দৰে এবাৰো আমি এনেকুৱা প্ৰগ্ৰাম হাতত লৈছোঁ। আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি হৈ এটা সেৱা ফৰ্টনাইট, অৰ্থাৎ সেৱা পখৱাৰা, সেইটো লগত এটা পাৰ্ট। কাৰণ আমাৰ সেৱা ফৰ্টনাইট, অৰ্থাৎ সেৱা পখৱাৰাৰ অন্তৰ্গত বহুতো তেনেকুৱা কাৰ্যক্ৰম ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীয়ে আমি কৰি আছে। আজিৰ পৰা আৰম্ভ হৈছে। আজি 17 ছেপ্টেম্বৰৰ পৰা অহা 2 অক্টোবৰ, অৰ্থাৎ গান্ধী জয়ন্তীলৈকে এই প্ৰগ্ৰামটো চলিব। ইয়াৰে মাজত ব্লাড ডনেশ্যন কেম্পৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ইয়াত ক্লিনলিনেছ ড্ৰাইভ, ইয়াত হেল্থ কেম্প আৰু ইয়াত বহুতো তেনেকুৱা প্ৰগ্ৰাম আছে, ক্লিনলিনেছ ড্ৰাইভৰ পৰা আৰম্ভ কৰি। তে আজি আমি যুৱ মৰ্চাসকলক এই দায়িত্বটো আমাক অৰ্পণ কৰিছে, এইটো সফল কৰিব লাগে বুলি, সেইকাৰণে আমি পাতিছোঁ। আৰু ইয়াত আমাৰ ডনাৰসকল, টোটেল numbers of donor আমি 20 মান তেনেকুৱা হ'ব লাগে, এতিয়াও আছে, ডনাৰসকল আহি আছে। Total number of unit donor হ'ব 20টামান। আৰু এইটো হ'ল first phase, blood donation যিটো কেম্প হৈ আছে ইয়াতে ডিষ্ট্ৰিক্ট লেভেলত, এইটো ফাৰ্ষ্ট ফেজ হৈছে। আৰু ছেকেণ্ড ফেজ আকৌ আমি আৰম্ভ হ'ব। এইটো LA ৱাইজত আমি এইটো প্ৰগ্ৰামটো লৈছোঁ। অহা 20 তাৰিখে আকৌ আমি Bokajan LACৰ অন্তৰ্গত, তাতে আমি ব্লাড ডনেশ্যন কেম্পটো আয়োজন কৰিছোঁ। আৰু অহা 23 তাৰিখে আকৌ পুনৰ হাওৰাঘাট LACৰ অন্তৰ্গত যিমান মণ্ডল আছে, অৰ্থাৎ যিমান কনষ্টিটুৱেঞ্চি আছে, MAC constituency, তাত ফুলনি মডেল হস্পিটেলত তাতে আমি আয়োজন কৰি আছোঁ। আৰু অৱশেষত আকৌ 24 তাৰিখে ইয়াত পুনৰ ডিফু medical college and হস্পিটেলত আকৌ আমি blood donation camp, এইটো ডিফু LACৰ অন্তৰ্গত যিমান মণ্ডল, অৰ্থাৎ যিমান constituency, MAC constituency আছে, ইয়াত আকৌ পুনৰ ব্লাড ডনেশ্যন কেম্পটো আমি পাতিছোঁ। আৰু আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ এটা শ্লোগান আছে, সেৱাই সংগঠন, অৰ্থাৎ সেৱা হি সংগঠন। সেই শ্লোগানটো লৈ পেলাই আমি এনেকুৱা সমাজ সেৱামূলক কামটো আমি কৰি থাকোঁ। অকল blood donation camp বুলি নহয়, অন্য বেলেগ ধৰণৰ এইটো সেৱামূলক প্ৰগ্ৰামো আমি হাতত লৈ থাকোঁ। আৰু সেইটো দৰে আকৌ পুনৰ আমি আজি কৰিছোঁ। আৰু বছৰত অকল এবাৰ বুলি নহয়, আমি কেতিয়াবা দুবাৰ, তিনিবাৰ তেনেকুৱা আমি ব্লাড ডনেশ্যন কেম্পটো পাতোঁ। কাৰণ কেতিয়াবা আমি দেখোঁ ইয়াত ডিফু medical college and হস্পিটেলতো মানে ব্লাডটো ক্ৰাইচিছ হয়। ব্লাড ক্ৰাইচিছ হোৱাৰ ফলত পেচেণ্টসকলে বহুত কষ্ট পায়, কাৰণ ব্লাড পটককৈ নাপায়। সেইকাৰণে ব্লাড যিমান দিব পাৰে, সিমানে ভাল। সেইকাৰণে সকলোকো আমি ভাৰতীয় জনতা যুৱ মৰ্চা হৈও মানে ৰিকুৱেষ্ট কৰিব বিচাৰিছোঁ যে ব্লাড ডনেট কৰা বেয়া নহয়। যিহেতু প্ৰত্যেক after every 3 months এইটো ব্লাড ডনেশ্যন কেম্পটো, ব্লাডটো ডনেট কৰিব পাৰে আৰু সেইটো ৰিচাইকেল হয়। সেইকাৰণে সকলোৱে ইয়াত আহি পেলাই ইয়াত ব্লাড ডনেট কৰিলে ভাল বুলি আমি ভাবিছোঁ। APHLC Central Committee Youth Wings kongchunbang Sersing Bey lapen alangli ri asangho atum pen non malom social media achatai along kachethangphlup viral aphuthak kangsai serakji aphan kachiningripon. Chiti niphai 17 arni APHLC Central Committee asai hem along APHLC Central Youth Wings abitung atum pen non malom MLA Bidya Sing Engleng lapen inut animsopi otlangno kachoklem a video social media achatai along kahijik jam aphuthak Karbi Anglong alongri keme-o angthek kali. Lasi ajat abidi pen seta kapangsam serakji aphansi Assam Government kalite District Administration kalite law and order pen tame prapjin pen lahai alam ke aphuthak kapangsam daprangji aphansi APHLC Central Committee Youth Wings abitung atum pen pherangke amei kangni. Tangte APHLC Central Committee Youth Wings kongchunbang Sersing Bey lapen alangli ri asangho atum pen rat ahongjai along kevan alamthe arjudun ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. Pherangke atum aphan nangchorolo, nanglitum aphan nangchopha ateng pen nangtum kevang po. Pini jasemet pet nelitum labangso press meet kehang atheke lahelo. Karbi Anglong lapen Assam angkang chethangphlup alamthe aphuthaksi nelitum APHLC Youth Wing Central Committee ahin pen sitame lamthe chepaklangdunji aphansi nangtum aphan nangchopha ponlo. Ilitum theklonglo BJP MLA Bidya Sing Engleng alangliphan akehai pusitame aman kipiji aphan ilitum chituroklo. Si Engleng sangho lapen inut Karbi Pimar alangtum angbong kaheno dak asai keklem a video abangke Karbi Anglong lapen Assam angkangpi arlo sitame chethangphluplo, viral ke itum theklonglo. Lake hithi rui bak ke lake sose chet tahai pumene pini arni pen ke. Ilitum a mobile phone jongsi kangpulo pulote MLA Bidya Sing Engleng akehai lapen halabangso arloso atum kachoklem kaheno a film a-arjangsi itum thekdam longji. Lapu-an si alanglitum a video abang viral lo, lapen Karbi Anglong angkangpi kemesen kamatha arat atum anke hangjun je komantusi latum aphan aron ateng pen kangsaiji ma pu nang. Sitame pini arni an sitame alanglitum kaheno dak asai keklem itum public athengno klangtak aphi sita Assam government atum thangnat step kedeng itum thekdam longlelang. Lapen police atum, administration atum kengkam kachijor, alangli aputhak, Engleng sangho aputhak action ke-enji aphan thangnat step kedeng itum thekdam longlelang. Lake manghuimi alam lo lake. Kopi apotlo pini Assam government atum lapuson kaheno dak abangphu aphan langprong, lapen police atum ta langprong. Nonke rat public atum ke lasi anuttin angho adeng tur pen nangvarlo. Kopi apotsi Assam government atum langpronglo? Kopi apotsi police atum langpronglo? Halaso a-question abangke anuttin ta nang-arjulo, lapen arjulo government. Lasi nelitum amat ta ningduklo, Assam government lapen police atum langprong abangke lake ningduklo. Nelitum kohonde dolo. Datlo non nelitum, datlo alangtum aphan. Je Assam government atum ta lapuson kaheno dak a-film kelang kangtung apotsi alanglitum Bidya Sing Engleng aputhak thangnat step dengkedet. Lapen police atum, SP atum, DC atum, magistrate atum, Karbi Anglong magistrate do, DC do, SP do, alanglitum ta laso a-film kelangji kangtung pen apotong alanglitum Bidya Sing Engleng akehai aphan arrest-edet ma, ne ingnang-edet ma? Halaso a-question abangke administration atum aphan ta nelitum arju nangkok. Pini arni an ke ho hithi ri selo, one week bak selo. Laso video abang ka-viral, ka-viral, pini arni na viral bomlang. Kopi apotlo police atum lapuson kepamesenji aphan, Karbi Anglong, Assam along isi hanti mate peace kevanji aphan alangtum sai klemkledet ke. Alanglitum laso video kaheno keklem along police atum lapen ke Assam government atum kopine kachelang kacherap dundun, kopine jorito dun alangtum. Athema pini arni alangtum thangnat step dengdetlo. Lasi nelitum ke honde memelo. Jongsi Assam government atum lapen police atum sitame aning dokde pulo tangte alanglitum prapjin pen MLA Bidya Sing Engleng aphan arrest non. Lapen alangliphan MLA a-post pen remove non. Lasi rat ke non demand bo. Jongsi laso angdeng abang, laso asai abang Assam government lapen ke police atum klemkle pulo tangte kevang chelang arni Karbi Anglong along suluk sudak atomon dokok ta haiji mene. Athe non Karbi Anglong angkangpi amatsi abangphu pin angho pen lasi nangparlo. Chesong nang, chesong nang, chesong nang. Adhok atum asonsi ningjelo. Nepal along a-reference abang enbom. Nepal along ta Arleng kethe atum corruption lapen kaheno asai keklem pen apotsi rat thurpaklo, public thurpaklo. Pini haladak kopi a-situation ma kadokave rat atum chinilo. Halaso atomon lapu India along nangjabom itum kadokave chinilo. Angring vangbom. Lason klemdet nangpo atum ta keni na dolo. Mo in case lason atomon jongsi Karbi Anglong nangplangdetlo pulo tangte government atum, administration atum khangnedetji. Halabang. Ke halaso ahut jongsi kaheno dak atomon nangjapdet pen Karbi Anglong suluk sudak atomon dokok pulo tangte komatlo adai ke. Lasi halaso ahut jongsi mo kaheno dak atomon kevang jilang arni nangjapdet pulo tangte Assam government lapen ke police atum adai to che nangji pusi nelitum ahin pen ke ningje ingtung. Jongsi alanglitum peace ning kangsam nangji pute prapjin pen rat aning kehang solution ke la-an chotlo, MLA Bidya Sing Engleng aphan arrest nangpo. Lapen alangliphan MLA a-post pen pisun nangpo. Lapen isi a-message ako kipi ingtung lahelo. Karbi Anglong arlo so-arlo atum, lapen okorjang atum, lapen risomar atum ta lo. BJP along kedun a-okorjang atum an, BJP along kedun asarpimar atum an aphan isi a-message. Nangtum chematha methang aphan. BJP along nangtum kedun pen apot nonke rat atum nangtum aphan akaprek aning pensi nangmatha. Akaprek amek pensi nangtum nanglang nonke. Alangtum ta lason lo bon pusi penang an atum ke nangmatha nangtum aphan. Nangtum mesen atum do hadak. Sitame nonke lason akeheno ke lake non Bidya Sing Engleng akehai chot kali. Dorsing Ronghang akehai MLA alam ata nangklang duk lo itum thekdam nang. Laso aphrang ke Arleng Ete Rangkong angbong pen an atum betulan. Lasi isi a-message kipi nangtum ke lahelo. BJP along nanglitum kedun pen nanglitum a-ot adur chephalang muri. Lapen nanglitum a-character chepelusri. Hadak kedo pen apot pini okorjang atum punon, sarpimar atum punon, risomar atum punon, kemesen asai along le kedun kali pusi, kemesen intellectual kethek kere atum an ke nangtum aphan nanglang rong. Lasi nangtum hadak bodnam chian dun. Bang thekser atum pulo. Tangka ajoine nang character chepelusri. Bonta nang character ke chepameji aphan nang tangka abang le pithunon pusi. Lasi non BJP along kedun atum an ke akaprek than kali, tangka aphan chot ke mati. Tangka aphan chot. Non ta labangso video ke viral ta kaprek kali ke tangka ke ente. Lasi laso kechoklem vek anim arloso pita atumi het chethan daklo. Media theng je tangka ajoine si lason keklem pu alamthe athepi ke lalo ke. Lasi alangli klemdet pen lahai hui a-video pen apot Engleng sangho aphan alangtum poisa chohanglo, 30 lakhs ta vanlo pu mati di. Pen alangliphan 2 lakh lo kepi ke, chethan daklo ke ente. Halaso akam kapaklem ke lake NGO APHLC atum, Peter Tisso lapen Augustine Kramsa akehai atum si ketoi pusi arloso mara chethan daklo. Lasi alangli puthulo jongsi latum jongsi rat athengno kopine kemesen alam akam klemkle pulote neli ansi thanlang pusi hala media athengno ta arloso chethan thu ke ente lake. Lasi BJP along kedun anim sopimar atum aphan, ani atum aphan, abong ibong atum aphan, korte atum aphan, nanglitum hadak BJP along kedun ke character kechephalang muchot asonsi nangplangdet. Athe rat ke halabangso kemesen aning pen nanglelo, kemesen amek pen nanglelo, nangtum belek si nangmatha rong. Nangtum chematha nang lasi. Jongsi therak thekthelang pulote dunbomlo. Seta hem asor aphan, family aphan ijot pingtung pulote BJP along nanglitum mei meeting kedun stop non. Okorjang atum, risomar atum, lapen ke asarpimar atum chematha dun. Lapen ahem asor atum ta lapen matha dun nangji. Athe itum thekdun longlo. Lalo. Lapen non neli ri sangho, alangli Bidya Sing Terang akhai, Sports Secretary, komunal lamthe neli. Lapen dak alangli Kathar sangho, physical. Diphu MLA aphan jongpon neli ta. Nangliphan dak Diphu LA pen arat atum nangchotoidun, nangliphan je nangli hadak assembly along rat aphan klem lake me nongnam vannoi pu tong nangtoidun ma, nangli akheno a-film bonai non rat aphan chepaklang noi pu tong toidun ma. Laso a-question, laso answer ma nangpitha. Ye Karbi Anglong arat kado kethek kere do anongnam nangliphan hadak assembly along kajuno ba akheno aphan tong nangliphan nangtoidun ma son salam pu tong. Pini answer nangchipitha la Bidya Sing Engleng lapen BJP atum. Nangchipitha. Je Karbi Anglong society aphan phalang dun pu tong nangtoidun ma dak. Nangliphan nangtoi ne Karbi Anglong kemang kepachunji aphan akenang pipi ma. Ha? Nangli komane riso ejang aphan ponra video salamot. Lason rat aphan paklang non pu tong nangtoi nangliphan. Answer nangchipitha BJP atum pini. Anut anut keklang lason a-video, anut anut ason anongnam kevan nangtum. Therak me, therak me alam itum non dak Karbi Anglong society along phalang non dak hangjang non. Lason lok to mo ove kimi pathan pon mante. BJP sorkar lason tong salam pon ma. Lason lok to video paklang bom pon mante. Ove kimi pen lason than pon pon mante. Answer nangchipitha la BJP atum. Pi apotlo lason nangklem rong ke? Ha? Therak me me pini itum. Hem isi komane ingjirlo pini kedam ta laso society along kheno la-an tenglo. Chetherak me me anlo chingki anta je Karbi Anglong lasonsi nongnam akheno. Lason kopine la, ni subi pu Assamese pen pu he. Ha, oslis video pu he. Latum nangphan prostut dong pitong, hadak MLA along nangtoidun ma, hadak dudun along nangtoi ma dak, Karbi Anglong arat aphan nangphan. Nangliphan nangtoidun ke hadak, Karbi Anglong society pamesen lo. Akimi le vannon pusi nangtoidun nangliphan. Karbi Anglong kopili akemang lo non. Hala pachundun nangtoidun nangliphan. Pi apotlo nangli pini ason nangklem long kente? Ha? Nangli ove kimi aphan tovar kimi tong tang. Assamese pen pu he, hongskar pu he, nutun hongskar pu he. La nutun hongskar lo ma? La BJP atum poriborton pu la, poriborton lo ma lake nutun? Lalo ma kejapon? Poriborton lalo ma kevang? Nutun hongskar pu lalo ma? Ha? Pi apotlo ante pini arni, komane keduk o, a video lason leak det, lason viral det putangte, abaju abaju ji kenepji. Pini arni MLA pu ma langding pu mante. Ha? Lason akino, a video klang ham pison, nepnelo ma laphan ante. Komane abangke la dukok nepdam pu ma? Ha? Lahelo question ke. Nangchepaklar tha laba. Lasi ain ke sob ta homan apot, lasi nep nangpo, ingnang nangpo, lapen laso, la non MLA he, dobom he, laso a-post ke pini pen itum jongdang kharis nangpo penap pen. Lasi Assam sorkar aphan ta moi jonaisu, আপোনালোকে বিদ্যা সিং ইংলেং, ডিফু LA বিধায়ক, অতি সোনকালে আপোনালোকে এই পদৰ পৰা, MLA পদৰ পৰা খাৰিজ কৰক, নহ'লে আমি অনাগত দিনত বেলেগ ষ্টেপ আমি ধৰি আগবাঢ়িব আমি বাধ্য হ'ম। সেইটোৱে অনুৰোধ জনাইছো যে কোনোবা আপোনাক ইয়াৰ পৰা পঠোৱা নাই যে আপোনাক এছেম্বলি গ'ল যে এনেকুৱা অশ্লীল ভিডিঅ' যেনে প্ৰস্তুত কৰিবৰ কাৰণে আমাৰ কাৰ্বি আংলং ৰাইজক যে এইটো দেখুৱাবৰ কাৰণে আপোনাক পঠোৱা নাই আমি। আপোনাক এই এটা নতুন সংস্কাৰ আৰু নতুন ছ'চাইটি যে ভাল পৰিৱেশ আনিবৰ কাৰণে আমি ইয়াৰ পৰা, আমাৰ ডিফুৰ পৰা আপোনাক পঠাইছে এক অসম কিবা বিধানসভাত। আজি আপুনি এই কাৰ্যটো, এই অনৈতিক কাৰ্য কামটো কিয় কৰিলে আপুনি? উত্তৰ দিয়ক আজি বিদ্যা সিং ইংলেং আৰু বিজেপি দলক। উত্তৰ দিয়ক আপোনালোকে। হা? যে এনেকে কুকৰ্ম কৰিবৰ কাৰণে আমি পঠাইছে নেকি আপোনাক? এইটো কাৰণে আমাক বিধায়ক বনাইছে নেকি আমি? উত্তৰ দিয়ক। বিজেপি দল ক'ত গ'ল আজি? কোনো নিমাত, হা? কোনোবা দুখীয়াত কোনোবা এনেকা যদি অশ্লীল ভিডিঅ' কোনোবা ভাইৰেল হয়, চৰ্চিত, আপোনালোকে হঠাৎকে এইটো পুলিচ প্ৰশাসনক পঠাই আপোনালোকে এৰেষ্ট কৰে, কৰায়ত্ত কৰে। আজি এই বিধায়ক বুলি এটা MLA বুলি আপোনালোকে এইটো এৰেষ্ট নকৰিব নেকি? হা? কি আপোনালোকে পুলিচ প্ৰশাসনে সমৰ্থন কৰিছে নেকি? জিলা প্ৰশাসনে কিবা সমৰ্থন কৰিছে? উত্তৰ দিয়ক আজি। হা? কিয় নিমাত আপোনালোকে? অতি সোনকালে এৰেষ্ট কৰক এইটো। এইটোৱে মই দাবী জনাইছো। গতিকে অনাগত দিনত যে এনেকুৱা কাৰ্য কোনোবা হ'লে আপোনালোকে আইন প্ৰশাসনে ব্যৱস্থা কৰিব লাগে। আৰু কাৰ্বি আংলং এটা কথা আছে, মই জনাব খুজিছো, আৰে তথ্যৰ কথাটো ইয়াত ভুল হয়, খালি মুখৰ কথাই সঁচা হয় ইয়াত। তথ্যৰ কথা আপুনি মাত মাতিলে ইয়াত ভুল বুলি মাতে বিজেপি চৰকাৰ, কিন্তু মুখৰ কথাটো সঁচা বুলি ইয়াত ৰাইজক এইটো কথাটো জনাই দিয়ে। মুখৰ কোনোবা কথা ক'লে এইটো সঁচা, কিন্তু তথ্যৰ কথা আপুনি তথ্যৰ কথা মাত মাতিলে ভুল বুলি ভাবে। গতিকে অনাগত দিনত এনেকুৱা কোনো অশ্লীল ভিডিঅ' প্ৰস্তুত কৰিব নালাগে। কিন্তু আমি APHLC দলৰ পৰা কোনো পধ্যে মানি নলওঁ। অনাগত দিনত আমি এই প্ৰস্তুতটো চলাম যে অনাগত দিনত এনেকুৱা সংগ্ৰামটো আমি আকৌ আগবাঢ়ি যাম। আকৌ আমি মাত মাতিম, আজি নহয় কালি মাত মাতিম আমি। গতিকে এনেকুৱা অশ্লীল ভিডিঅ' আজি অনাগত দিনত এনেকুৱা কোনো পধ্যে চৰ্চিত নহয়। কাৰ্বি আংলং সমগ্ৰত, কাৰ্বি আংলং অসমতে এনেকুৱা কোনো যাতে এনেকুৱা আমাৰ পৰিৱেশটো নতুন পৰিৱেশ আনিব লাগে, সংস্কাৰ, নতুন সংস্কাৰ আনিব লাগে। আমাৰ ছ'চাইটিখনত যাতে আমি ভাল সংস্কাৰ আনে, আমি সেইটোৱে বিচাৰোঁ। এইটোৱে অনুৰোধ। GRA atum ahin pen Diphu LAC MLA Bidya Sing Engleng atum aphan kangsai ponji aphan kapangdak. Chiti niphai 16 arni Karbi Rong Asar Amei atum pherangke amei phaponsi non malom Diphu LAC MLA Bidya Sing Engleng lapen inut animsopi atum angbong alamarjan social media along kachethang phlup aphuthak KSA ameiphu Biswajyoti Teron ahin pen Karbi Rong Asar Amei atum along lamhoi kepale ateng pen kangsai ponji ahut non Karbi Anglong along kedo-an hamphang asong lo charli asong pen danglok Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along kedo-an rong asar atum aphan kachophapon. Karbi Rong Asar Amei, Tiripi Amei kongchunbang Rupen Hanse, Mahamaya KRA ameiphu Robinson Rongpi, Korkanthi KRA klembangphu Monsing Rongpi lapen Sikari Taro atum pen bangso pherangke amei phaponlo. Bangso ahut alanglitum kethanpon ke prapjin pen Karbi Rong Asar Amei asai hem alongsi alanglitum aphan ingsaiponpo pusi thanpon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Nangtum kevang apot kechengsi nangtum aphan kiru kido lapen ke nanglitum a-channel kelang Karbi Solangdo akhei atum aphan sitame labangso kelang atum an aphan sita ne nelitum Karbi Rong Asar ahin pen nangtum aphan chorolo. Pini tongsekot pen labangso kephan nangkok, media atum aphan kephan nangkok alamthe ke lahelo. Non alom pur kechudut mate ilitum hamphang asong aphan kimi-o angthek kali labangso keklang MLA Bidya Sing Engleng alangli labangso a-film kepaklang pen penang an Karbi Anglong chethang thuplo. Lasi nelitum munthi dunbomlo Karbi Rong Asar Amei pen kalima kalang ma pu munthi dunbomlo. Puvoiphit sitame pini anke Lo Charli Asong methengtom Biswajyoti Teron atum alanglitum nelitum aphan lamhoi nangpitanglo. Lasi nelitum asai jokje sitame alangliphan ingsai nangkokpo. Lasi mo la kangsai arni abangsi komat tong kechokche, kopi tong kechokche, komat tong kechoklo ne labangso aphuthak abang mo kangsai arni si klangpo. Lasi labangso kangsai arni hamphang ason do-an sitame labangso ilitum a-society mate ilitum hamphang mesenji aphan mo aphi kevang jilang sitame mesenji aphan nangcherap nangchethudunji aphansi hamphang ason do-an atum aphan kachiningrilo. Lapen ke Karbi Rong Asar do-an, Nilip Nihang, Tarongkhang, Nijang Karbi Anglong lapen Nihang Karbi Anglong Karbi Rong Asar do-an sitame halabangso arni nelitum Central Committee pensi labangso arni pathikpo, labangso kethik arni kadokave ta nangcherap nangchethudunji aphansi nelitum Central Committee ahin pen chiningrilo. Athe labang ke ilitum a-society mate ilitum hamphang aphan kimi-o angthek kali kevang jilang ove ove sitame lapen ke kaprek chubuchi chingtum atum pusitame labang ke kimi-o angthek kalilo. Lasi mo laso society kemesenji aphan ba ilitum hamphang kemesenji aphan abang ke ahokpet katarlipji mate kechokche komat ma, mate ke keheno komat ma, mate ke lili konat ma, laso abang ke itum tarlip raptetsi labangso amei abang, ma labangso abisar abang ingni rapsi ilitum akhei along pavirji aphan kadokave kacherap kachethuji aphan ke kadokave sitame cherap chethu pensi labangso arni abang ke vang nangji. Lapen ke mo labangso kangsai ahut ingsamjin pen ilitum Karbi customary law aron ateng pen ingsamjin pen kangsaiji aphansi hamphang do-an atum aphanta chiningrilo. Kechokche aphan ilitum bisar vek nang, pen adai areng sitame ilitum pen vek nang, pen ke ingsamjin pen ilitum labangso kangsai abang ke ingsai nang pusi nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen ke pini pen tongsekot pen lam paklanglo. Lasi kadokave hamphang ason do-an lapen ke Karbi Rong Asar Amei, Nilip Nihang do-an arong asar atum aphanta pini labangso media pen nangtum aphan kadokave chiningrilo. La tongsekot kepha alamthe abang ke la-an pen. La tangte la alangliphan kebisarji konat adim lapen komantu alompo, laso alamthe thak tharm paklar pon nangji. Labangso aphuthak abang ke kangsaiji arni abang ke nelitum penap angbong chingvaipo. Lasi paprapjin pen penap anat kali sitame nini pen nithom angbong nelitum kangsaiji aphan nelitum bor-ipo, lapen ke kangsaiji adim abang ke nelitum Karbi Rong Asar Amei hem, asai hem along Diphu si kangsaiji aphan nelitum adim thikpo. Lasi kadokave hamphang asong an sitame mo nangpachinipo, je la-an tarik ke alangliphan kangsaipo pu abang ke kadokave penang itum media korte atum an sitame halabangso arni nangchetong penji aphansi nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen nangtum aphanta chiningrilo. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.